Aana uanga 1956-imi. Uanga taakku nuannarinermik. Maannakkut ukiut manna 80-iliisissat. Tissaluttoq 90-inik ukioqalerputit. Pinngoriartuaarsimavutit Qaqortormiut sulilluarneranni. Qaqortup una ilisarnaataa meeraaqaniit utoqqarnut nuannarineqarluartuuvoq. Ukiorlu kaajallallugu Qaqortormiunit isigineqartuarluni. Juulip ulluisa 29-ani Tissaluttoq ukiunik 90-inngortorsiorluni nalliuttorsiutigineqarpoq. Isiginnaarluarisi. Una Tissaluttoq Qaqortormiup sanasup naalagaatap Haavia Høeghip 1886-imi inuusup Tissaluttumik sanasoqarnissaa isumassarsiaraa. Paavia qatanngutinilu Saffiooq, John Høegh Ujuukulooq marluullutik Tissaluttup sananeqarnissaa isumagisimavaat. Illoqarfimmi eqeersimaartut peqatigalugit suleqatigiillutik tamanna piviusunngorsinnaasimavoq juulip 29-ani 1932-mi. Tamanna Qaqortormiunit persuarsiutigineqarpoq soorunami maani Tissaluttup eqqaani. Tissaluttup pilersinneqarnissaanik isumassarsisup erngutaata eqqumiitsuliortup Aka Høeghip angunni Ib Høegh ukiut 90-it matuma siorna ulloq eqqorlugu kavaajasisimanera aallarniutigalugu ima oqaluttuaraa. Taava uuma Tissaluttup ukeeqataa nassuialaariarlugu. Takusinnaavisi qanoq kusanartigisumik kavaajaqarlunga. Aamma taanna ullumikkut 90-iliivoq, ataataga Danmarkimi sanasunngorniarluni pequtinillu sanasutut sulinermini Tissaluttoq ateqqaarfissaarneqarsimavoq. Assut tanngassimaarsimavunnguassaq tassani suliffimmini ataatami suliaa eqqarsarsimavoq. Kavaajakasiit ajoqimmat uannut taama kavaajarsilerpunga. Tassa aana aterpara 90-inik ukiunik kavaajaq. Ataataga ilaavoq. Ittora aana Paavia. Kaalat angajullerpaavoq. Intaling taanna Tunuminiivertorusuunikuuvoq Ittoqqortoormiuni. Taava Ujuukulooq. Taava eqqaamavit Anda Palasi. Anda Palasi aana. Taava tulliit Paavia inuttut qanoq ittuunera ilisaritilaassavarput. Naa, ittukku ikingassuusi. Aka Høeghip aataani kujataamiusut ittuni Paavia Høegh inoqatiminut ikiuimatussusaa pillugu ima eqqaavaa. Taava uanga nuannarisariga aamma qanoq ikioqatigiisimatiginersoq ila ittora. Taamanikkut sannaveqarpoq maannakkut turistkontorip nalaani. Taava ataataga tikikkama ittumik sannavigilereeraa turistkontori. Angisuukuluunngorluni minnermik sannaveqaraluarami saniani. Taava ataataga tassa takanani aqutsilerpoq Qullissaninngaanniit uterami. Taava takaninnga katersartarsimagami ima sulisut juullileraangat juullerpalaartitsilluni. Taavaga ukiut tamaviisa tassa takanani aqutsinermini juullerpalaarnerup nalaani oqartarsimavoq anilaarniarluni. Taava anigaangami ikinga tassa Qaqortormiut toqqaannaq angalaartarsimavoq pulaaqattaarlugit inuit suli takanani sulisuni pilluartut. Taava uteraangama tassa nangeqqilluni oqarnani. Taava juulliaqqami aqagikkaangat nalunngilaat kikkut pissaqarpianngitsut. Taava oqartarsimavoq sulisut Uku nerisassarparujussuarnik pajutsitertarsimavai tamakku sussaqannginnerusoq juullisiutissaanni. Tamanna ataqqeqaaq ittunnut, ila ittoq aalajangersimasukuluuvoq imatut kisianni ineqatiminnut qamuuna sannitsoq. Taamani socialhjælpeqanngilaq. Taamatut ikiuisarsimanera nuannareqaara. Tissaluttoq ujaqqanik, Igalikup ujaraanik taaneqartartunik sinaa qammagaavoq, ruujoreerannguanik ikkussuffigineqarsimasoq 20-nik putulinnik. Tissaluttup qeqqani napasuliaasannguaq Qisuk arfinilinnik teqeqqulik sananeqarsimavoq. Qulaanilu aalisakkatut isikkullit pingasut ikkunneqarsimallutik. Tamarmillu immikkut tissaluffilerneqarsimallutik. Akap Tissaluttup peqqaalerneraniit Qisuk ikkusimasimasoq takutissavaa. Aajuna tassa siullerpaaq qisummik manngertumik qiperorsimasaa pingasuupput. Taava ataaseq igissimanngikkunik imaluunniit Danmarkimi nassiukkamik kueqqikkamikkit taava taakku kuisaat pukananiittut taakku nutaanngitsut malillugit. Marluupput Qaqortumi. Uliina ernera tigummiarpaa aappaa. Taava uanga una ataatama immaqa iluatigisimasaa pinikuugakku. Imatut ikkunnikuuvoq ilaa taava ugguuna tissaluttarpoq. Ugguuna savimminnik nuisasimassaaq tissaluttoq. Kisianni tassa ukiorparparujorujussuit taamatut tissalussimavoq una qisummik manngertoq. Iluamillu aserornani. Taava maannakkut tassa takakkua uku malillugit sanaapput ilaa. Tissaluttorli una nunaqqataasunit nuannarineqarluarpoq. Tissaluttuumalli imeqartariaqarmat Paaviap qatanngutinilu saffioq John Høegh Ujuukulooq marluullutik Tissaluttup imeqarnissaa isumagisimavaat. Imitaalu Nipinngaap Tasianiit tassa uanngaanniit ammut illoqarfiup qeqqanut tassa Tissaluttumut imermik pilersuisimavoq. Tassa ruujori maanga ingerlatissimavaat. Uuma kuup aallartinnerani. Ruujori ugguuna ammukarpoq. Assertarlugu ammukarujoortissimavaat. Taava tassa malinnakuloortarluni siallersimatillugu qanoq tissalutsigisartoq. Soorlu immaqa maannakkut siallilaarnikuugami ajornavianngilara immaqa tissalunera affaanaasoq kisianni sivisuukulummik siallersimatillugu tissalunera kusanakulukuloortarami ataqqinarluni. Maannakkut kuuminngaanniit ruujoreerakasik plastik takanunga ingerlagami iluaqutaarpianngilaq. Maannakkut ajornanngitsigisoq ruujori pinissaa peqititersinnaallutik ammukat paasinnaanngilara maannanngaanniit atinngikkaat. Ruujoreeraaqamik pinnatik. Maannakkut tassa aamma tissalunneq kusanartorujussuusagaluarpoq. Eqqaamavit? Tassa ugguuna ruujoreqarpoq. Maternikummik ugguuna ammukartuni. Kisianni aamma taava upernaakit maaji. Ila ruujori ammartarami taama ikkuuginnarteqannginnatta. Tassa tissaluttoq ammarpat tassa ruujorarpoq ammassapput. Tassa pitsaanerpaaq aamma nuannernerpaaq. Nipinngaaminngaanniit taamanikkut attaveqarami takanna togi. Nipinngaap ikaartarfiisa immaqa illit naammattoorpat Sivinte. Ataata tungaani milluaasoqarami taasarparput Ujuukuluup isaa. Immaqami Ujuukuluup sanammat. Taava tassa allanngorneq ajorpoq. Aammami taanna milluaasivik atsikkami taavalu imaqaanavilluni nipinngaaq. Taamatorujussuaq kusanaanaavik. Kisianni ullutsinni tassa atortorissaaneratta sugameruit ila uanga nalliingaartariga. Sugameruit, sugameruit. Ulloq angimmat. Tissaluttup ukiuni 90-ini atuunera, Maanna Qaqortormiunngorsimasumit persuarsiutaassimavoq. Tamanna pillugu taalliarisimavaa. Qaqortormiut tamassi pilluaritsi. Ataatsimeerfigisartakkatta ukiuni 90-inngortorsiornerani. Appitassari siulleq tassaavoq marlunngormat aatsaat naammassisoq. Taanna ateqarpoq Tissaluttoq. Ataatsimoorfiujuartoq, nuannisarfiujuartoq, nualliuttuni aasarissumi, ilami aamma ukiorissumi, aasarisseruttoraangat, tissalunnera takullugu qiimanartaqi, anerusunnaqi, aasanalliukkami. Illoqarfiup iserpasissuani maani. Kusanaqutaajuarputit. Illoqarfiup iserpasissuani maani. Kusanaqutaajuarputit. Juullimi orpiliarput sanilerilluartarakku kusanarlusi nuannerlusi ilami tulluarilluarlusi aasami aneersuartut ilami aamma pinnguartut immerillutik masalaarlutik kinami oqassuaq. Illoqarfiup iterpasissuani maani. Kusanaqutaajuarputit. Illoqarfiup iterpasissuani maani. Kusanaqutaajuarputit. Pisartut assigiinngitsorpassuit tassani pisarput. Tamanna Tissaluttumiit ukiuni qulinni nukarliup Qaqortormiup Christine Maria Nielsenip ilisimalluarpaa. Antuin asqaalaartuarimi assigut. Tassa soorlu aamma ilisarnaateqarpoq nuannertigisumik. Nalliuttorsiorti kikkulluunniit tassa aamma assilisiffigineqartaqigami. Aana uani 1956-imi asserput ilitigiginnaalluta. Uanga taakku nuannarinermik. Maannakkut ukiut manna 80-iliisussat. Ila 80-iliiqattaarput. Ilami 56-imi apersortikkatta tassa maannakkut 80-iliisuugut. Takanna uanga soorunami taanna ajoratsigit. Tissaluttumikartarpugut, tassa oqarluta. Illorsuit eqqaanut, Tissaluttup eqqaanut, ila, Qaqortormi. Kisianni ungasinngitsut immaqa 60, 70 ingerlanerani. Soorunngoriataaratta. Taamatut. Christine Maria eqqaamasalikkersaartilaarparput. Meeraanerninngaanniit eqqaamalluarnerusarpakka nalliuttorsiorfikkuluuvoq. Orpiliaq ikinneri. Orpiliaq sanaaginnaq. Immaqa assut Pavia sanasarsimavaa. Taava tassungartaani ima innertaani ikkillugu anginneq ajorpoq. Aamma taamanikkut immaqa anorersuarnik ajorsimagami uppissanani. Taava ataaniippoq taassuma orpiliaq ikikkaangat adventimi ataani ilisarpaa annaassunnguup inunngornera. Taava niuertissanngooq niuertiginngikkunik tunniunnikuusaa immaqa tassami qissi. Meeraalluni aliutornartorujorujorujussuaq. Ikimasoqartarpoq naluarput naneruutsiviginersoq. Taamanikkut imannaatserneq. Tassa meeqqanik attorneqanngisaannavippoq. Naluarput maanga tunniussaasimanersoq katersugaasivikkut. Ukiorpassuarujussuit soorunami nungullariartorami ukiumi immaqa perserfigitittarnerminillu. Saqqummiunnaarami. Eqqarsaatersuuffigisaqaara uanga takanna maannakkut. Taama pingaartitsigalugu kusanarina tassami. Taavalu uagut meeqqat taamanikkut naalassimaqinerpugut. Tassami immaqa malitarput maliinnarsimavarput tamakku ujaqqat kisiivissaq tullartarparput. Ivigartaa tullanngisaannarparput. Killilersugaagami ila. Erniinnarikasik arlaat tullarpassuit soorlu arsarluni aallugit. Kisianni peqqissavik imaluunniit intigisiniitilerluta. Tassa taama peqqissaartigaarput. Taava tassa taamaattareraangat juulliaqqami. Oqaluffik takanna kisimi oqaluffiugami. Tassa taanna uanga uaninnut peerneq sapertarpoq nuannarinngaartarakku atorunnaarami. Tasamanngaanniit naalagassani nikilernerani, nikittarami inoqqortilermi Qaqortormi ulikkaartalerami. Nikilernerani taakku naalagassiorlugit anisut. Tamavitta taava tipaatsugaalereertaratta. Orpilissap tungaanut. Taava tamakku naalagiakkaasut piareersimasareertarlutik aamma. Ila nuannertassiaala taava pulattakkajak tamakku erinagissukuluugamik tassa. Qaqortormiut tussiutigisartagaat tassa appiartussavaat. Ila nuannertaqaaq. Aataat tassa tassanngaanniit ila angerlakaasarpoq. Maannakkut maqaasinaqaaq taanna Qaqortormi qimammassuk. Naluara igaasa piinavillugu qimattalerneraa juulliaqqami. Taamallu nuannertigisoq orpiliarfigalugu. Taava juulliaqqami mannaatertareraangat taava aatsaat ukiutoqqami. Aamma inuit piginnaasut tamaavimmik tamarmik taama unnuaqeqaseeriarteqartarput. Uagutsinnut unnuaqeqaseerteqarneq ajorput. Tamarmik ammut. Takanna pingaarutilerujussuugami. Taava aamma Schmidtikkut tamakku aallarteruttarmata tamaani lærlingehjemmikkut naalagaallu. Aamma tassa 60 aallartilernerani børnehjælpesta aamma tassa tøjimik atortarpoq. Aamma tassa nuannertorujorujussuaq ila atorluarneqaqaaq suna nalliuttorsiup ilaassapput kisianni tøjimik katersiilluta. Qaqortormiut taanna atorluarnikooqaat. Aamma maannakkut suli taamaappoq. Takananiikkaangatta nuannertaqaaq arlaannik pisoqalaartillugu. Taavalu uanga aamma aneerfinnaaralugu. Christine Mariap Tissaluttup tissalukkunnariartortarnera ima eqqartorpaa. Tassa tissalukkunnariartornera ila imaattarpoq tassa. Sermeqqaarluni kusanartukuluumik sermiortuleraanni tassa ukioq aallartippara juullip tungaanut aallaqaagut. Taamaallaat Tasiuttumi qilanaarisaarpoq orpiliaq ikinnissaa. Ukiutoqarsiornissarput. Taava ukiumi taanna qamuunarisarparput, erinerigilertariaqarparput. Takanna katersiuffigalugu. Tissaluttoq una eqqaaniutitut suliarineqarsimavoq, tassa Inuit Kalaallit Nunaanni ineriartornerani malunnaateqarluarsimasut aqqi. Soorlu Anders Olsen, H.J. Rink, Knud Rasmussen, allallu atii katillugit 12 allaqqasut takuneqarsinnaavoq. Tassa taakkua qanga atii aamma niuertut allanut allaarhakkaluarput. Maannakkut allanngornikuugama aamma katagartittannguatsiaramik piiarlugit. Taamallu nuannertigisoq inuit kikkut isiginnaalaarlugit ilaa. Ingattammik turistinut nuannerinartorujussuugami. Sunaaffa taanna tamaaniissimavoq taama. Ilaa Knud Rasmussenip tamakkununnga allaat allannikuugaluarpoq uagut meeraanit nalaani. Erlinnartarami. Nalunngereerlugit soorlu uanga nunami allamukariit alutorsarujussuassaaq, una kusanaq. Paarilluarsimangaaramik soorlu ilaat taama. Tassa tamarmik taama taamaapput. Taamaatissaagaluarpugut. Kanngussat uku soorlu takuneqarsinnaalluartoq ilaatigut piiarneqarsimasut. Amalia tassa. Tamanna isumassarsisup Pavia Høeghip ernutaata eqqumiitsuliortup allanngortinneqarnissaa ima isumassarsiani eqqaavaa. Immaqa katersuutarfik katersuuffiginerpaasarpoq nunatsinni tissaluta eqqaani. Neriuppunga ataqqinerulaarlugu aamma pissagaat ukulu savimmeq kappussortagaat atippiarlugit atit allannik ima qiperorlugu maannakkut piiaaginnaavittarmata soorlu tamakkua iluarsaasassanngui mikisualugu iluarsineqarumaartut allatut. Immaqa taamatut. Tassa qiperuisarneq taanna illit aamma nalunngilluarpat? Qiperuisarneq. Illit immaqa qiperorsinnaaruttorit atit. Inuit tamarmik qiperorsinnaavaat. Soorlu atit taakkua ujaqqamik kipparissumik takanani sanileriiaarlutik ima ikkussornikuupput. Kanngussaat, ila. Kanngussaatinnagit. Kisianni taakkua ujaqqamut atsiorlugit. Taava tassa uninngassagaluarpat imatut piiarneqarnatik. Tassa tillittarsimagamikku nammineq atitsiu allassimagaangat. Piiartuaannaramik ataqqiginnaarnikuugamikku tamakkua aamma malugivara iliveqarfimmi piiaasartut. Tassa taamatut sananeqarsinnaapput atsiilaaginnaarlugit. Tissaluttup ukiuni 90-ini atuunera ernutaasumut Qaqortormiut suleqatigiilluarsimanerat tulluusimaarutigaa. Ittut tikeqqeriaritsigit tassa nunatsinni maannakkut suli kisiartaalluni nunatsinni tissaluttoqarpoq taama kusanartigisumik aamma suliamik. Qanoq ippa ernutaalluni tulluusimaarnanngitsoorsimanavianngilaq? Nå, eqqarsaatigineq ajorpara isigisara Qaqortormiut tamarmik suliaat. Ila kingorna nalunnginnakku suliaqarluni kisimiilluni suliaaneq ajortut. Kisianni tamatta ikioqatigiillutik. Takanna titartarnerani kusanartikkusunnermi ittumik aamma sinaa tamaat titartarsimavaa ujaqqap qaleriiaarnissaa, ujaqqat qaqortumik qalipallugit ateqqaarfissaarnerani assi aamma takuneqarsinnaapput ujaqqap qaleriiaat, ataannarallarmat taakkununnga imatut sivinganeqarnani ima inuit issiaffigisartagaanni. Tamarmik kusanarnerpaamik kaajallallugu sanasimavunga. Suliuna takorloortariga, misigilertarpunga ilaanni tusaasaqarlunga soorlu kaatarpalaa. Qaqortormiut tamarmik sulisimapput. Taakku titartakkat malillugit kusanartinniarlugit qaleriiaarlugit. Kikkunnguit tamarmik tassa piiaallutik ujaqqanik kipparissarlugit qaleriiaasimavaat kusanaq. Taava eqqarsartarpunga. Ittumik nalunngilara titartarpaat isumassarsiarivaat tissaluttoqarnissaa. Kisianni una avatangiisaa tamarmik kusanartiginissaa Qaqortormiut tamarmik suleqataallutik ima suliarivaat. Taanna tanngassimaanaqaaq Qaqortormiulluni. Soorlu eqqarsaatigalugu katersortarfik. Ittumik titartarpaat aamma. Katersortarfiit siulliit namminneq aningaasanik katersilluni aamma suliat. Aamma Qaqortormiut tamarmik suleqataasimapput takanani suliarinerani. 80-iliisussap tissaluttumik pingaartitsisup tussugunartutut misigaa 90-iliinermi najuunini. Tupinnaqaaq. Meeraanitsinni najorsimallugu suli 90-iliimmi aamma najorlugu takanani. Inuppassuit tussugunaqaaq. Ila eqqaamasassarparujussuit ila nuannerujortortaqanngillat. Erlinnartorujussuugami taanna. Taavalu imatut paasisariaqarpoq sanasussaqanngitsoq asserpiaat taamatut. Pigalugu erlinnaqigami. Nuanneqaaq Qaqortumi taanna assiliaateq kusanarnerpaaq. Naggataatigut eqqumiitsuliortoq tissaluttoq pillugu ima oqaaseqarpoq. Aatsaat 90-iliivoq. Taava ima eqqarsarmat 100 ullut sukkasuukuluugamik. Taamatut ukioqalerluni malinnaqaaq sukkatsikkiartortut. Ukiut qulit 100-uliisooq. Taavalu assitoqaqarluni Taamani ateqqaarfissiornerani kusanarnerpaat, assuarrattukuluuvoq Qaqortormiit takanani assi. Neriuppunga taakkua ullumikkut qaleriillutillugit plakatiliarineqassasoq ataqqiniarlugu Qaqortormiit suliaa oqartarpunga Tissaluttoq. Taava 90-inngoraluartoq suli tusaasinnaavara Qaqortumi kaatarpalaaraq. Neriuppunga taanna siunissami ingerlaannassasoq Qaqortormiit suleqatigiillutik kaatarpalaartoq tusaasallugu. Qujanarujussuaq, pilluaritsi Tissaluttumi. Tassa. Illoqarfiup iterpasissuani maani. Kusanaqutaajuarputit. Kusanaqutaajuarputit. Illoqarfiup iterpasissuani maani. Kusanaqutaajuarputit. Illoqarfiup iterpasissuani maani. Kusanaqutaajuarputit. Illoqarfiup iterpasissuani maani. Kusanaqutaajuarputit.